Petero Banga. Haleluya. Bari guhumuriza ubwoko bw'abayuda kuko bari mu kaga gakomeye cyane. Bari batotezwa bahogwa kubera ko bizeye Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Ngiyi mpamvu y'uko Bwana wetu asifiwe. Amen. Nani bamugisha mu ijambo kweli Imana kandi Imana irafasha. Haleluya. None ageze ku giti cya kabiri arababwira ngo mwiyegure igomwa ryo. Nasomye Bibiliya y'Igifaransa iyo yavuze ngo ni jete mu gukaburira mukaburira amafuti yose. Yavuze igomwa avuga ubujyanye avuga n'ibindi ni byinshi se banyakugira ibyo ariko ngo mubyiyamure. Ijambo ryantangaje arababwira ngo mumere nk'impinja zivutse ubwo aho uruhinja ruvutse aho ngaho nta makuru baruzi n'ibindi zo hirya. Haleluya. Umuntu umwe buri bazimaka aho bategana nabo muramuzi muzi nari gutarame wabo mwamara abana barashukura ababwira ngo basohoke mutaha ati namwe mwadokurikirana ubwami bw'Imana sizo soga yabaga umugende namwe mwadokurikirana ubwami bw'Imana n'ubwanyu bwo kuzasubira kutana iki mwakora namwe kujukira mwese. Arababwira ngo mwiyamuriza ibintu byose mubifata mukaburire uburyarya mukaburire amatirimbukanya mukaburire uburozi mukaburire ubusambanyi mukaburire ubugambo byose mubikaburire mubyiyambure bibavemo muri murangiza mumereka muri bw'impinja zivutse amazi ngo mwifuza amata y'umwuka agafuka kugira ngo abakuze abageze kuki timariswe warangiza ngiye kubera kugira ngo twasomye arabangwa niba mwaramenye neza mugasogomera ko uwo mwami wacu agira neza aravuga ngo nimumwegere. Haleluya. Ati mumwegere niwe buye rizima ryavuzwe n'abantu ariko ku Mana byaraturanije wakandi riba igiciro cy'iki Bwana asifiwe. Uko nagendere ko tuvugana Mana ibamusha. Bwana asifiwe. Amen. Nabo nzabona ko abantu batazi Yesu jewe ko nzaribwira nanje niko zabwira umutima nzabona ko neza twabushije tutazi Yesu kandi permettez-moi l'Éternel kuvuga ayo magambo kandi nzi ko muri ubwoko bw'Imana mukababana n'Imana ariko nzabona ko byose twaba twarushije ati haleluya. Abantu babayeho kugira ngo Imana ibakorere ibitangaza. Imana itokora ibitangaza aho ziburashi boyibaho. Niyo mpamvu igihugu kirakiza kivuga nijoro umuntu akavuga akwiko neza akwiko uyihunyira cyane. Haleluya. Amen. Situbikamishe Imana tubabarira. Amen. Ya haleluya. Amen. Noneho yasenga n'icyifuzo kitashubizwa akamavuga ngo okeje mafu ndagiye mukuga birarangiye. Haleluya. Amen. Sirenda gukosora hano ndo n'ubishije twaje mu kanisa yazo muri bijuru bibaho. Haleluya. Haleluya. Amen. Musumwe umugabo w'umurezera ezibaza bazo ndamu aravuga atubwira ngo nimba Imana ibaho izo ngitse umugore wanje munzoyi asa yakuba nawe umva era ase Imana izo ngitse umugore munzoyi asa cyane kizeze
kizakimaniriza ko ndatwawushije abantu benshi bataramenya Imana. Haleluya. Bwana asifiwe. Imana ibahuje. Niyo mvugo niko ngendereye kuvuga ni ndangise mu magambo ahitisha. Haleluya. Amen. Uyu mwanditsi yanditse ngo nimba mwaramenye neza mukabimenya neza mukabisobongera bikaza mu bwenge, apana mu bwenge ubwenge twahawe bikaza mu mutima, umutima ukabyizera bikaje indani yamamagara mu mwegere. Haleluya. Ikibanza kuri izo ni ukubanza d'abord ukamenya neza. Haleluya. Akora murakumvishe ntabwo nari nenda kubabwira. Haleluya. Niko chini ya mwamba majuu yangu Yesu nifiche, niko chini ya mwamba ambia tuiza, niko chini ya mwamba Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Haleluya. Ibice 12 yaravuze ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wewe Mana yonyine kandi y'ukuri, ngo barangiza bakizera n'umuto. Ariko muri iryo jambo hariho signe d'égalité. Nimba mwaramenye neza kubitaho signe d'égalité woshire Yesu. Haleluya. Aho nimba umenye neza Yesu Kristo tayari ubonye. Haleluya. Kumenya Yesu egane kumuragurisha. Haleluya. Noneho abantu begereye Imana barayegera ariko ntibayibona, bamapfa kugenda barabatangira. Niyo mpamvu tubona abantu babisambanya barangiza bakabyigisirira, abantu bakiyoga barangiza bagahagarikira amateraniro, abantu bagakora ibyaha ariko bagatinyuka imbere y'amaso y'Imana bakaza bakabikorera. Ntibamenye Imana, ntibazi uwo bahaye bahangana uwo ari we. Bwana asifiwe. Yemewe muzi Imana data wa twese. Murayizi ariko murayizi Imana. Haleluya. Nigeze kubaha umufano nikakujya kubona akanyegeri kaba kifora mu kubita kabiri. Hari n'ubwo koza kisizi kigonguri. Amwebona akanyegeri akaba kwa munda ko kubita no munsi. Kakaza kazamuka no kihorera kakaza kakarenga no kukibera kukagera mu nda kakazamugera imbangira muri shukaza gore ukakafati kagafata kagashira hasi kakikaza kagasubira kazamuka utubuture katibusi naravuze ko bira sasa kagwere kagaca umutwe igihimba kigasirari umutwe ugasirari. Bwana asifiwe. Abantu tibazimana nimbuwaye ukayageza ubushoboye bwose buwubanye tazo boruha habe nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Imana dasta ayo Imana haranguna somye n'inzara na kama ibe gusomera Imana. Ibiye Yesu Imana yakwanga kwambuka Yorodani yarababwiye gusanga isezerano ngo rije imikoni ngaho 2,000. No kuvuga ngo abantu basigara aha imikoni ngaho izingahe niba ari kilometero sindisi je ne sais pas. Ariko cyo ushobora kudufasha ngo imikono 2,000 ngaho bibiri kuna batajya Bwana asifiwe. Amen. Kristo Imana irakomeye irahamba usati mu gihe cy'imbabazi niyo mpamvu no kwigira gutyo, ariko nigabuje kukumangurira icyo umugere murarite cyangwa umuntu agateka umupango bangura kubitusha Imana data Imana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndimuyizi ndituyizi reka kuvuga ngabata turumye sana tituzi Imana ntabwo tuyizi. Haleluya.
cyo gituma umwanditsi yaravuze ngo nimba mwagerageza mugasegurira ku mwami wacu abira neza nimumwigire. Haleluya. Icyo ni ibyanzwe n'abantu twibamba bararyana kompletema wari kumwana yaratora kandi bikaba igiciro cyinshi. Ijambo rya neza ryarindiraho yavuze ngo mukorere mubakwe nk'amabuye mazima. Haleluya. Mubakwe nk'amabuye mazima ngo kugira ngo harimo impamvu zibiri. Impamvu ya mbere ngo mubize uyu mwuka, impamvu ya kabiri ngo mu bwoko bw'abatanzi. Haleluya. Nimubakwa neza muri ayo mabuye, mukubaka muri Yesu Kristo Imana Data, mukubaka muri yo. Icyambere ngo muzabize uyu mwuka. Haleluya. Icyakabiri ni ubwoko bw'abatanzi kandi bazatanga ibitambo bishimwa nayo. Haleluya. Nuko Mana ivuga salama salama Yesu ni salama salama ubu iyi connaissance izibangikanye katugira ngo MPCN garate
timuzi ko kera bagatubwira ngo matematike niyo science exacte byahindutse kera ubundi bikibaho ntawe usubira ko science rero usaba biragaragara ari usiza none rimwe kumurisha na rimwe tikitanga rimwe Imana data umwuka wera byose tikitanga haleluya none yose exacte haleluya amen abantu baraza bana watafiti salama salama Yesu salama yaravuze mu mugambi ukirimana ngo ariko murwanye satani ngo kandi nayo zabaho aravuga ngo begera imana nayo izagira gute izabegera aravuga ngo ikintu mugomba gukora mwebwe abanyabyaha niko abasiyani yaravuze ngo mugende mwiyambura ibyaha mukarabe ibyaha bibave kubw'iyo mpamvu nimurwanya satani izabaho jambo imana tubaze amen